инсанри санал кӀватӀ хьана, чпин рикӀе авай хушер санал тазвай, несилар агудзавай, цӀийи хизандин пун арадал гъизвай мярекатдин адет я. И кьуьлни са мехъерин кьуьл я. Шумуд инсан инал кьуьлуьнихъ экечӀнатӀа заз чидач. Анжах инал алай вири инсанри сад-садахъ какахьна, сад хьиз кьуьлуьнин чӀехи метлебрикай хабар гузва. Вахарни стхадин кьуьлер. РикӀин экуьнал ийизвай кьуьл. Кьуьлуьнин дамах. Лезгиди пунал хвенвай кьуьл. И кьуьл са стхадинни вахан кьуьл я. Сада садахъ къуьн кутуна, чпелай алакьзавайвал арадал тазвай са хизандин кьве веледдин кьуьл. Сказать, что именно танец, именно в танце была сохранена вся обрядовость наших этапных положений нашей жизни. Мехъер межлисда гьардахъ вичин кьуьл ава, гьар кьуьлуьнихъ вичин чка. Кьуьлер сад-садахъ акал хьайила, абуру мехъер межлисдин абур вине ийизва. Свадьба имеет свои законы. И на этой свадьбе по установленным законам происходит танец жениха, невесты, родителей, друзей. Танец сохраняет древние обряды, древнюю этику проведения свадебного ритуала. Гьида гьинал, гьикӀ ва гьихьтин кьуьл авун мехъерихъ квайбурун хиве ава. И кар мехъер абур алаз кьиле финин сифте шартӀ я. Кьуьлерзавайбур, гьуьрмет ва гьуьрмет я, ман чан, вуч лагьай. Гьада гьикӀ назвал гуз кьуьлерзава, вуч гуз кьуьлерзава, вунани гьакӀ кьуьлерзава, ман. Къенин юкъуз азим мехъерин майдан ресторанрин залар хьанва. ЯтӀани кьуьлуьнин инсанар чпиз чизни течизни деминин кӀалубдихъ ялзава. Вучиз лагьайтӀа мехъерин абур кьуьл я, кьуьлуьнин чка дем. ваз чир хьана кӀанзава, мад на галаз вун гьи гьавадал кьуьлерда. Мехъер межлисдин гьар са касдихъ вичин тӀалабар ава. И тӀалабри инсан вичив кьазвай кӀалубда твазва. И кадрайра авай кьве инсандиз фикир це. Яшдиз, чпи чеб тухуниз килигайла, дуьнья акунвай инсанар я. Чизвайбуруз чида, амайбуру гьич кьатӀеч, и касдин гьал гьихьтинди ятӀа. ЯтӀани ам мехъер межлисдин тӀалабри ялна тухузва. Аллагьдал аманат хьуй, саламат хьуй. Гьар са инсандиз Аллагь куьмек хьуй. И мехъерзавайбурни хушбахт хьуй. О, тамал, тамал, тамал. Кьуьлуьнин майдандал инсан макьамди идара ийида. Ада инсанар кӀанз-такӀанз вичин шартӀарихъ кутада. И кӀалубда гьатнавайди адан шартӀарихъ галаз кам-камуна финиз мажбур жезва. Гьа икӀ макьамдини кьуьлзавайдан кьатӀунрини алакьунри кьуьл арадал гъизва. Имни са ваханни стхадин кьуьл я. Амай вири чвез акуна яшни гьални. И кьуьл ийиз майдандиз акъатнавай касдин вилериз аквазвачир. ЯтӀани ам кьуьлуьнихъ экечӀна. Суал арадал къвезва, ада гьикӀ кьуьлна вилериз такваз-такваз? Заз чиз, ада рикӀин цӀун экуьнал кьуьлна. Квез чидай жаваб аватӀа, арадал тун. Заз чиз, кьуьл лезгидин рикӀяй къвезва. ГьакӀ яз ада дамарра ивидал зал гъизва. ИкӀ дамарра зал гьатайла, гьар сад вичин кьуьлуьнихъ экечӀзава. РикӀяй къвезвай кьуьлуьнихъ. Лап гьикӀ ахкъадарзава, ирсекар галудна акъудзава. Ихьтин дишегьлияр. Лезгинка должна свой ритм, у него есть предел. Медленный, вторая часть, быстрая часть. Но чересчур уже пятую часть создавать, пятую скорость не надо. Там пять скоростей не должно быть. Эгер кӀанзаватӀа лезгинкадал, гьа чӀавузни вад дишегьли къуьзва заказдив. Лезгинкадал. Гьа дишегьли опытдавайди я. Лезгинкадал кьуьлерзава. Им мад са ваханни стхадин кьуьл я. Гьар сад са кӀвале авай ваханни стхадин. Са пундлай атана, са аялвилихъ къаж хьана лув ганвай, рикӀин къене авай гьиссериз майдан ганвай ваханни стхадин. И кьуьл операторди зун галачиз чӀугуна. Ана гьат тавур чкаярни хьун мумкин я. И кьуьлуьн чӀугунрал кӀвалахдайла, заз сад лагьай фильмда гьатнавай са кьуьлуьни и кьуьл тамамарзавайди акуна. Куьне а кьуьлуьниз садрани тамаш хъия. Один чка-чка ава вичин. Чка-чка ава адаз. Са адал кьуьлерзавач хьи, гьа гьана гьа лезгинкадин къене чка-чка ава. Лезгинкадив гвачир са адетни гвач. Лезгинка гьахьтинди. Куьне и гадайриз кьуьлуьниз гьахьдайлани, акъатдайлани фикир це. Фикир це. Абурун чанда авайди гьикьван дегиш хьанватӀа, са чӀехи гьунардин сагьибрин хьиз гьикӀ руьгь къаж хьанатӀа килига. И кьуьл СтӀура Деминин кӀукӀ яз гьисабзава. Адаз адетдин кьуьлни лугьузва. И кьве кьуьлуьнани инсанри Деминин кӀалуб хвена, чпин къене къвезвай, рикӀин тӀалабри кьазвай кьуьл авуналди садазни шак жеч. ГьакӀ яз абур асул лезги кӀалубдин кьуьл тирди ачухдиз аквазва. Танхо Израилова туькӀуьрнавай Лезгинка ансамблдин сифте программада авай кьуьлера ганвай вири элементар и кьуьлера ава. Анай аквазвайди лезгидин чандай къвезвай кьуьл, сегьне патал туькӀуьрна, кьуьлуьнин пешекарри тамамариз ганвай кьуьлуьнин гьерекатрин туьквей кӀалуб я. Заз чиз, и себебдай яратмишунин вини дережада авай а касди ансамблдин тӀвар Лезгинка тунва. Кьуьлуьн дамах кар я лугьуз. Лезгиди вичихъ галаз кьуьлзавай дишегьлидалди дамахзава лугьуз. Лезгиди ихьтин дамахдив кьуьл ийизва лугьуз. АкӀ яз, чи кьуьлуьнин пуна авай адетрин, къилихрин, кӀалубдин къадир хьана, ам хуьн герек я. Кьуьлуьнин тӀвар Лезгинка тирди гьар са кардиз чир хьун герек я.